Muone nonse takulandirani pano pa zokamba Malawi. Nkhani ili mkamwa ndi akuti kodi boma likuchita bwino kuchepetsa mphamvu za mkulu wa kampani ya boma ya Ejenko a Maxon Chitao. Kodi izi zikutanthauza chiyani ku dziko la Malawi? Kodi kuwabwezeretsa a Maxon Chitao ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuni ndi mwayi kapena kuwachepetsa mphamvu zawo chabe? Anthu ena akuti izi ndi njira za boma zosinthira anthu omwe amagwira ntchito ndi boma lapita lija la MCP. Kodi izi ndi zoona? Lero tiunika mozama nkhani popeza yapereka chidwi kwa anthu ambiri. Nkhani ya Maxon Chitao amene amagwira ntchito ku Ejenko komanso boma limene iwo lalembera kalata. Nkhani yatengedwa pa tsamba la mchezo la Facebook la Times 360 Malawi, ndipo ikuti boma latsimikiza ndithu kuti lawalembera kalata yovomereza kuti a Maxon Chitao omwe anali mkulu wa Ejenko asiye udindo wawo kumeneko. M'malo mwake a Chitao akutitu akayambirenso kugwira ntchito ya uphunzitsi ku sukulu ija ya ukachenjede ya Mzuni komwe iwo adachoka asadapite ku kampani ija ya Ejenko. Iwo adasamukira ku Ejenko pamene anasinthana ndi a William Lyabunya amene nthawi imeneyo kunali kuti contract yawo inatha. Tsono a Chitao atsimikiza kuti zoonadi kalatayi yawapeza ndipo awafotokozera kunena kuti ntchito za iwo asiyire m'manja mwa mkulu wa kampaniyo a Shadrack Chado. Tiyeni tikumbukire kuti a Chitao anaphunzitsa ku sukulu ya Mzuni zaka 19 asadalowe ku Ejenko. Nkhani towalemba ndi Isaac Salima wa Times 360 ndipo yapereka chidwi kwa anthu ambiri chifukwa anthu akufuna kudziwa kuti chimene chikuchitika ndi chiyani mkatikati mwa mabungwe a boma. Pakati patu taona mabungwe ochuluka a boma akusinthidwatu anthu ena kuyimitsidwa ena kusinthidwa kuti akayambe kugwira ntchito kwina. Choyamba tatiye tione Ejenko ndi kampani yofunikira kwambiri chifukwa ndimene imabweretsa mphamvu za magetsi amene tikugwiritsa ntchito kuno ku Malawi. Mkulu wa kampani ngati amene akuchoka zimakhala ndi matanthauzo ochuluka kwambiri, ndipo anthu apereka maganizo awo mu comment section ya tsamba limeneli. Ndipo a Frank Kita Ilunga amene akunena kuti he who peels groundnuts for the blind person has to keep on whistling to prove that he is not eating them. Iwo atu akunena kuti ngati munthu ukusendera mtedza munthu amene iye sakuona umayenera tu uzitchaya kamuluzu choncho mopitiliza kuti iye azikhala ndi chikhulupiriro kunena kuti mtedza kundisenderawo sakudya. Kodi iwo akutanthauza chani? Komanso Awene James akunena kuti do you still need GPS to locate where the pain has landed? Akuti tu zikuoneka kuti mkulu ameneyi a Chitao aona nyekwe amva ululu. Ndipo Amos Silino akuti in agriculture is known as transplanting. Akunena kuti tu angozulidwa a Chitao pena ndi kukadzalidwanso pena atu koma ali akulu kale chifukwa cha zaka zambiri zimene a Chitao adadziwika ndi uphunzitsi kapena kugwira ntchito ukadaulo wa sayansi. Ena akunena kuti mwina izi zithandizira kwambiri chifukwa cha zaka zimene iwo a Chitao akhala kugwira ntchito ya uphunzitsi pamene iwo anali mphunzitsi wa ukadaulo wa sayansi, kuti mwina atu nkutheka kuti pamene iwo akubwereranso akutengera luso limene iwo alipeza ku Ejenko kuti likathandizire tu kuphunzitsa ukadaulo ana aku Mzuni. Komanso ena kuti koma mbali ina titakuona kuti boma ili mwina mphamvu zoletsa makampani kapena kusintha atsogoleri amakampani a boma ndi nthawi zina zimakhala ndi zifukwa zosadziwika bwinobwino, tikunena kuti mwina hidden agendas. Kodi izi zachitika mwadongosolo kapena kutheka kuti kusamvana kwa mapolisi mkatikati mwa boma ndi kumene kwachitisa zonsezi? Ndikudziwa kuti zinthu monga izi nthawi zina zimakhala kuti ndi ndale zimene zayendapo mkatikatimo, ndipo nthawi zambiri kuchoka komanso kusintha kwa atsogoleri a boma kumakhala chizindikiro cha kusowa kwa mgwirizano osati kusintha kwa ndondomeko kokha. Pena munthu umatha kupereka maganizo ako ngati ine ndikuona kuti
kuti nkhani ya achitawoyi siyokhudza munthu mmodzi ayi, koma ikukhudza momwe boma limayang'anira mabungwe a boma onse, chifukwa akaka sikoyamba kunena kuti anthu asinthidwe maudindo awo amene amagwira ntchito. Anthu ngati achitawo inde ngofunikira chifukwa amabwera ndi luso komanso chidziwitso chomwe chimathandiza dziko. Mwina izi ndi bwino kwa kumaphunziro, especially ngati tikunena kuti akubwereranso ku sukulu ya Nzuni, chifukwa ophunzira ku Nzuni adzakhalanso akuphunzitsidwa mmene ali ndi ukadaulo waukulu pa ntchito zenizeni, chifukwa nthawi imene anali ku Ejenko nkuthekatu atenga ukadaulo wina umene azindikira kuti ana aku Nzuni akuyenera akawagawireko. Koma pamene tikukamba nkhani za mphamvu za magetsi kuchokera kwa munthu amene ali mkulu wa kampani ngati ya Ejenko kumabweretsa mavuto, koma malingana ndi mulingo wa mphamvu za magetsi zimene kumalawi kwathu kuno tikugwiritsa ntchito, komanso mavuto amene akhala akuchitika okhuzana ndi magetsi, munthu wamkulu wotere akamachoka kumalo pena tikumakhala kubweretsanso mavuto m'malo mokonza mavuto ena amene analipo kale. Chifukwa chake ndikuti nkhani siyakusintha kwa ntchito yokha, koma ndi funso lalikulu la momwe dziko likusamalira matalenti kapena luso la anthu ake. Anthu ambiri ku Malawi akudutsa mu nthawi yovuta chifukwa kusowa kwa magetsi changokhala ngati chizolowezi. Magetsi akumayaka nthawi yochepa, koma nthawi zambiri anthu akudandaula kuti akukhala mu mdima. Pamene mkulu wa Ejenko akuchoka, anthu akufuna kudziwa ngati vuto limene anthu akudandaula panoli la kuzimazima kwa magetsi lithetsedwa kapena likhala likupitirirabe, ngati kusintha kwa mkulu ameneyi kukhale kukonza utsogoleri komanso kukonza mavuto akuzimazima kwa magetsi. Chiyembekezo cha Malawi ndichochuluka. Anthu amafuna mabungwe ya boma akhale ndi anthu amene ali okhulupirika komanso akhale ndi ukadaulo odziwa ntchito, osati kungosinthidwa chifukwa cha politics. Choncho nkhani ikhudza aliyense chifukwa magetsi ndi moyo wa chuma cha dziko la Malawi. Nkutheka tonaninso muli ndi maganizo. Kodi inu maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Kodi boma likuchita bwino posintha utsogoleri wa Ejenko kapena likusokoneza dongosolo la mphamvu za magetsi? Kodi ndi bwino kuti anthu odziwa ntchito aziwabwezeretsa ku masukulu kapena azipitirira kugwira ntchito za luso lawo kuti aonetse makampani ya boma? Lembani maganizo anu mu comment section. Tikufuna kumva malingaliro anu. Chonde ngati video imwe ikonda musayolo panga like, comment komanso subscribe.